Señor Valdez ta mal informa comunidad pa sirbi un interes politico of un interes aheno. Mi ta ripiti, ningun minister y sigur no ministernan di mi partido MEP por mete den investigacion. Nos si ta respeta Ministerio Publico, nos si ta respeta regla y ley y respecto con cerca e persona ta di nos. Y nos ta e unico partido cu por bisa esaki na Aruba. Pues, cu esaki, mi kier bisa tambe cu cualkier mentira cu bin den nos direccion mi ta tum'e na serio y mi mester reacciona riba dje. Mi ta sorprendi cu opa cu señor Ivo Valdez su comentario pasobra recientemente mi tawata tin un hopi bon reunion cune y cu opa caminda cu mi a invita señor Jacobs di AZV y SVB pa ta presente na e reunion. Mi a logra durante e reunion einanan cu opa ta haya reunion cada cuartal cu AZV y SVB pa trece e preocupacionnan di pensionadonan dilanti. Esey ta responsabilidad di opa, trece preocupacion di pensionadonan dilanti. Y mi a logra cu tur cuartal nan ta sinta na mesa, ya nan a sinta un biaha caba. Ke men, ami den e caso aki lo mi ke bisa señor Valdez, laga politica pa politiconan y por fabor sigui traha riba e interes di nos pensionadonan. En todo caso ami si lo sigui traha pa yuda nos pensionadonan y den e caso kinanan atrobe mi tin cu bisa cu mi ta hopi sorprendi cu un reaccion asina mester a bin, pero nos ta lag'e pa loke ke ta.